Amin. Tenger ma uhurmu bani Jahowa, humbani gok ni uhurmu. Ulang ma ho marpangunsandean bani pingkiranmu sandiri. Bani haganup dalanmu, ingat ma Ia. Jadi, Ia ma papintor dalanmu. Haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, na i nagori atas. Puji-pujian ampa tarima kasih do sombahkonon nami hu Bamu. Halani holong ampa idop ni uhurmu, boi hanami mangadongkon partonggoan ijon sadari on. Sai roh ma Ham marhasadaon pakon hanami. Ai hatamu do rigapan bani goluh nami on. Sai parsahapkon Ham ma hanami marsada-sada. Ase ihagoluhkon hanami tongtong haluahon na humbamu. Amen. Mandoding ma hita. Mandoding ma hita humbani Haleluya 496 bait 1 pakon 2. Idilo Tuhan Naibatanta haganup pujiani in, ase manjalo haluahon na binoban ni Kristus in. Tangihon ma dilo-diloni, pateleng Ham ma pinggolmu. Lang manosal holi dongni, bahen ujung ni panorangmu. Sai jalo ma ganup hatani, sai buhai Ham ma uhur. Sonai homa ge sinondangni, in ma bahen gabe suhutmu. Tangihon ma dilo-diloni, pateleng Ham ma pinggolmu. Lang manosal holi dongni, bahen ujung ni panorangmu. Mambasa parmahan na madear. Martonggo ma hita. Tarima kasih ampakon puji-pujian parlobei isombahkon uhur nami hu Bamu, Ham Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing. In ma halani banggal ni idop pakon holong ni ateimu do, na mambere hanami horas das bani panorang on. Tuhan, bani bodari on hanami mambahen partonggoan sektor 1, sektor 2, sektor 3. Humbani awal sampai partengahan akhir ni Tuhan, hu Bamu do iondoskon hanami. Sai tong marpasu-pasu ma Ham Bapa hubani hanami haganupan bani acara partonggoan nami on. Ase tong malas uhur nami mamuji pasangapkon Ham. Tarima kasih Bapa, gogoh do hanami martonggo hu Bamu. Tongtong ma bere Ham semangat na baru, gogoh na baru, ase harosuhmu ma na saut hu bennami. Hanami martonggo Bapa mambasa parmahan na madear bani bodari on. Sai tongtong ajari Ham hanami, ase haganupan hanami na manangar hatamu, boi hagoluhkon, boi horjahon, boi laksanahon bani hagoluhan nami hu lobeian ni ari on. Tarpuji ma Ham Bapa, ondos ma hu tanganmu daging tonduy nami. Tonggo nami on ipadaskan nami, marhiteihon ni Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rom 5 ayat 11. Malas ni uhur. Tapi seng pitah ai, megah do homa hita ibagas Naibata, marhitei Tuhan Jesus Kristus. Ai marhiteihonsi do ijalo hita nuan pardamean in. Aha na iharapkon buei jolma bani goluhni? Marsihaporsayaon, holong, damei, pangarapan, nasib, jaminan. Marlegan-legan do sininta ni uhur ni jolma, tapi tujuanni dos ai ma dapotan hasonangan. Ijon ipatugah apostel Paulus hubanta, lobih ni na ipindahi hita i dunia on, ipasirsir Naibata banta haporsayaon bani pangkopkopon ni Jesus Kristus, lobih do marimbang ganup jaringan asuransi hidup na i dunia on. Marhitei haporsayaon bani Naibata ibagas Jesus Kristus, gabe ipintori Naibata hita. Pitah ibagas Jesus do jumpah hita holong na gok, damei, malas ni uhur, pangarapan, pakon jaminan ni goluhta. On do gogoh pakon malas ni uhur ni halak Kristen. Sada, salosei do panorang na salpu. Isaloseihon Jesus do dosanta gabe mardamei hita pakon Naibata. Dua, nuan jongjong hita ibagas pardomuan rap pakon Tuhan halani idop ni uhurni. Tolu, anjaha panorang na laho roh ibagas tangan ni Tuhan do. Haporsayaon bani Jesus dong do pangkorhonni ibagas goluhta. Ai ma mardamei pakon Naibata ampa hasoman jolma. Ibere malas ni uhur pakon gogoh banta ganup ari. Haporsayaon bani Jesus seng mambahen sangsi hita. Age roh sitaronon na marbagei-bagei banta. Haporsayaon bani Jesus mararti hubotoh Tuhanku mangkaholongi, mangurupi pakon mansarihon ahu. On do onjolan ni malas ni uhurta. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, mardamei do Ham pakon hanami marhitei Jesus Kristus, Tuhan nami. Banggal do holongmu bannami pardosa on. Urupi Ham ma hanami, ase goluh nami gabe sada pujian-pujian pakon hatarimakasihon hu Bamu. Amen. Mandoding. Ya, paima mandoding, paima itangar hita ambilan, ibobanhon Inang Pewel Retina Saragi. Mandoding hita humbani Haleluya 495, bait 1 pakon 2. Ni Tuhanta i. na madear, sipamalas uhur. In ma hata ni Tuhanta Jesus, mambere buah mangoluhi ham. Ulang sangsi, jolo ma polti gulita i. Ya, ondos ma bumu Inang Pewelertina Saragi. Iya, dear, martonggo ma hita. Roh ma Ham Jesus, marayak hanami on, pasu-pasu Ham ma uhur nami. Uhur na tertuju bani harosuh ni uhurmu. Pasu-pasu Ham ma ianan nami panorang on. Ianan marunduk ni uhur mamuji pasangapkon Ham. Pasu-pasu Ham hatamu na sihol jaloon nami. Na sihol padason nami bani borngin on, Tuhan. Ase on ma gabe gogoh bannami mandalani ari-ari nami. Janah ibagas goran ni Anakmu Tuhan Yesus martonggo hanami. Amen. Ya, terima kasih ma hubanta haganupan. Selamat borngin. Ya, jadi hata ni Naibata na gabe ambilan banta borngin on, ai ma humbani surat atap buku Hesekiel bindu 2, buka ma ai humbani ayat 1 das hubani ayat na palimahon. Adong i layar ta nuan, anjaha riap hita mambasa, age pe au ma na mambuka mikrofon. Tene. Judulni ibaen parsuruh ni Naibata bani Hesekiel pasingatkon bangsa ai. Jadi nini ma hubangku, ale anak ni jolma, jongjong ma ho bani naheimu, ase marsahap ahu bam. Sanggah na marsahap ai ia bangku, masuk ma tonduy ai hubangku. Lanjar ipajongjong ma ahu bani naheihu. Jadi hutangihon ma ia na marsahap ai bangku. Anjaha ihatahon ma hubangku, ale anak ni jolma, husuruh do ho bani halak Israel, bani bangsa sipanlawan, na manlawan dompak ahu, sidea ampa ompung ni sidea, sai marbalik do humbangku ronsi sadari on. Hubani anak parbohi na mapir ampa paruhur na hengkeng do ho husuruh. Anjaha hatahon ma hubani sidea, sonon do hata ni Tuhan Jahowa. Atap ra sidea manangihon, atap manjua sidea manangihon, ai bangsa sipanlawan do sidea. Tapi botohon ni sidea ma, na adong do nabi i tongah-tongah ni sidea. Ya, ai ma dasni. Domu hubani na huidah bani grupta adong 40 kamera, tapi adong piga-piga halak hita na manutup kamera, lang pala iselidiki hanami pasal aha ai. Huagan nongkan dong anak sikolah minggu ijon. Hape huidah lang adong. Lang hubotoh atap ijin do hosianna, hosanna, Kak. Inang ketua sektor. Ya, ada. Sini, Kak. Ada hosanna. Terus ini biasanya na pandai mandoding ini kayaknya borunya Boto Dekris. Ise do ge sibanggalan nasiam ai ge? Lang izin ia sonari. Boleh, boleh panggil. Audi, Audi, Audi. Sini. Ah. Dong, dong, nang. Ini, Kadi. Aku yakin Hosanna pasti tahu lagu Hati-hati gunakan tanganmu. Gitu. Mana Hosanna? Kayaknya belum kelihatan. Atau Itu Audi, Nang, Audi. Bilang. Ya, Audi mana dan Hosanna? Itu Dekris. Sintua Dekris. Iya. Oke, oke. Sudah ada Audi? Ada, Pung. Hosanna nyanyi deh, Hosanna. Hosanna sudah kelihatan. Audi, ayo. Audi mana? Iya, oke. Walaupun dalam tempat yang berbeda, saya mohon sekarang Hosanna dan Audi menyanyikan lagu Hati-hati gunakan satu mata dan telinga. Ya, ayo Hosanna yang kencang suaranya, Nang, ya, dan Audi juga. Ayo, kami di sini ada orang tua yang walaupun hanya papa mama di dekat kalian, tapi sangat banyak yang sangat mendengarkan kalian sekarang. Oke, Hosanna tahu kan, Nang? Hati-hati gunakan hanya sekarang mata dan telinga. Ya, mata dan telinga. Oke, silakan, silakan yang berdua. Satu, dua, tiga, ya. Hati-hati. Hati-hati karena Bapa di surga selalu lihat ke bawah. Hati-hati gunakan ke bawah. Oke, telinganya. Satu, dua, ya. Gunakan telingamu. Hati-hati gunakan telingamu, karena Bapa di surga melihat ke bawah. Hati-hati gunakan telingamu. Iya, terima kasih kepada empat orang rupanya anak sekolah minggu kita. Yang pada hari ini, adik-adik yang empat orang, kalian sudah memberitakan Injil kepada kami. Kalian sudah menyatakan kasih Tuhan kepada kami dengan peringatan, "Halo Bapa Inang dan anak-anak sekolah minggu, hati-hati gunakan mata." Karena apa? Tuhan Allah melihat kita. Tuhan Allah mengenal kita. Hati-hati gunakan telinga karena banyak yang harus didengarkan sekarang, karena Tuhan Allah melihat kita. Tuhan Allah mengenal kita secara pribadi. Oke, terima kasih kepada adik-adik sekolah minggu. Ya. Bapa Inang hita haganupan na martumpu bani panorang on, tongon bani ianan na marbeda do hita. Na dalam notabene, boi do ninta huhorjahon on lang adong halak na mangidah. Ai ma bani panorang sonari. Huhorjahon sesuatu on domu hubani partonggoan on, ise ma na mangidah ai, tanganku boi do age huja. Paling na i rumah nami boi mambotoh aha na sedang huhorjahon. Tapi anggo idingat hita doding ni sikolah minggu ai, Tuhanta ada di samping kita. Tuhanta mampardiatei hita, mengenal kita. Karena apa? Tidak ada yang tersembunyi bagi Tuhan. Lang adong na lingot bani Tuhan in. Pareksa hita domu hubani teks ni ambilanta on. Sonaha do na ipatuduhkon Tuhan hubani Hesekiel, paboa lang adong na lingot humbani panonggor ni Tuhan. Tidak ada yang tersembunyi di hadapan Tuhan. Pada saat itu, ketika bangsa ada di dalam pembuangan, orang Israel sudah mulai berkurang merasakan kehadiran Tuhan. Lalu, badan mereka ada dalam ibadah, tetapi hati mereka tidak dalam ibadah. Dan hati mereka ada dalam ibadah, tetapi badan mereka selalu mengatakan pekerjaan-pekerjaan duniawi. Marhiteihon ni ai do isobut hubani Hesekiel, paboa ale Hesekiel, isobut ijon ale anak ni jolma. Allah datang kepada Hesekiel, menyuarakan suara kasih kepada bangsanya yang sedang dalam pergumulan, yang sedang dalam penderitaan, yang sedang menghadapi berbagai tantangan. Dan Hesekiel tidak cukup hanya mendengarkan saja. Hesekiel tidak cukup hanya mendengarkan suara Tuhan tentang panggilan Tuhan kepada Hesekiel. Tapi ipataridahkon Hesekiel do ijon apa saja yang dilakukannya sesudah mendengarkan seruan Tuhan, sesudah mendengarkan panggilan Tuhan, sesudah mendengarkan suara Tuhan. Domu hubani teksta on, Hesekiel sujud. Hesekiel berlutut. Hesekiel datang dan menyembah. Hita ganupan datang menyembah, datang sujud, itu berarti siap. Ya dan amin. Melakukan apa yang dikehendaki oleh pemberi suara. Ketika Hesekiel sujud, itu berarti ya dan amin, memberikan perhatiannya, memberikan matanya, memberikan telinganya untuk dikuasai oleh Tuhan. Ya, hita ganupan, isobut Tuhanta do ijon ale anak ni jolma. Hal on laho patugahkon ibotoh Naibata do ise Hesekiel. Jadi Allah tidak hanya tahu siapa Israel, tapi Allah menunjukkan bahwa Dia mengenal Hesekiel yang punya telinga, yang punya mata, yang punya perasaan. Lalu datang sujud kepada Tuhan. Lalu Allah berkata, "Hesekiel, datanglah. Aku akan mengutus engkau. Ahu marsuruh hubani sada bangsa, bangsa na hengkeng maruhur, bangsa yang terkenal tegar tengkuk, bangsa sipanlawan dari generasi ke generasi." Itu mau mengatakan bahwa Hesekiel yang dikenal oleh Tuhan bukan orang yang sempurna, karena tidak ada yang sempurna di dunia ini pada saat ini dan pada saat itu ketika teks kita ini dituliskan. Tetapi Tuhan mengenal juga bahwa tugas yang mau Dia berikan kepada setiap orang adalah tugas untuk penyelamatan. Tugas memberikan kabar sukacita. Tugas yang menyampaikan bukan rencana sendiri, tetapi rencana Allah. Jadi salinari ibotoh Naibata, lang adong na tersembunyi bani Naibata, bani goluh ni Hesekiel. Itangihon do sora ni Naibata, dengan sujud menyembah mengatakan ia siap melakukannya, tapi lang cukup dalam kata-kata ia siap melakukannya, tapi Tuhan mengerti siapa Hesekiel dan ke mana dia harus diutus. Marhitehon ni ai isobut ibere do kuasa marhite hagogohon ni Tonduy. Tuhan mempersiapkan Hesekiel pertanggungjawaban penuh di dalam kuasa Tuhan. Melalui Roh Allah yang hadir bekerja di dalam Hesekiel, itu akan menjadikan Hesekiel seorang yang takut akan Tuhan, pemberani dalam setiap tugas dan tanggung jawab. Ya. On gabe barita malas ni uhur banta sonari. Bapa inang, naha do ninta bani panorang on? Ibotoh Tuhan do apa yang kita alami. Tuhan mengenal kita secara baik dan benar, dan Tuhan memiliki segala sesuatu untuk kita, tetapi dengan persyaratan. Kita boleh melihat kuasa dan persiapan Tuhan dalam segala kehidupan ini ketika kita mau mendengarkan Dia melalui suara, melalui telinga kita, dan melalui perhatian kita yang sujud di hadapan Tuhan. Mengatakan siap, amin, ya, dan percaya bahwa kita ada dalam tangan pengasihan Tuhan. Sehingga dengan demikian kita akan melihat betapa luar biasanya Tuhan dalam kehidupan kita. Jadi, anggo ninta bani panorang on, hutangar do sora ai. Au sonari isuruh laho mangkorjahon horja na madear, tapi hupaima ma lobei ase au bersiap benar. Hupaima ma lobei sonaha cara ni Tuhan laho mapatuduhkon holong ni hubangku. Hupaima ma lobei naha cara ni Tuhan laho mangkaholongi hanami. Atap boi ma tongon salosei pandemi on. Atap boi ma tongon bebas hanami humbani suasana on. Hupaima ma lobei. Bukan itu cara yang dilakukan oleh Hesekiel. Hesekiel ketika mendengar dan mau berbicara dengan Tuhan, sikap na parlobei ai ma sujud menyembah, berlutut datang ke hadirat Tuhan. Ketika dia datang di hadapan Tuhan, menyerahkan seluruh kehidupannya kepada Tuhan, menyatakan bahwa biarlah kuasa Tuhan ada di dalam hidupku, bani panorang ai ma Hesekiel dengan roh yang dari Tuhan membuat dia semakin yakin, menguatkan dalam segala ungkapannya, memperhatikan apa yang harus dia lakukan, dan mengimani bahwa Tuhan yang memilih Hesekiel tidak akan membiarkan Hesekiel tanpa jalan keluar bani haganupan pergumulanni. Na paduahon, ibotoh Tuhanta do keadaan ni bangsani. Bangsa yang tegar tengkuk, bangsa yang mementingkan diri sendiri, bangsa yang suka mendengar suara-suara seperti keinginannya sendiri, seperti kemauan badannya, seperti keinginan untuk boleh disapa oleh orang lain, baik atau tidak baik, benar atau tidak benar, tapi tidak terbuka Yehuda untuk telinganya mendengarkan suara Tuhan, supaya Tuhan menentukan hidup mereka yang baik atau yang salah. Ya, hita ganupan. Nah, aha do tongon bani panorang sonari on? Ibotoh hita, ihaporsayai hita do, paboa ibotoh Tuhan do aha na masa banta sonari. Ipersiapkon Tuhan do hubanta melalui hata-Ni, melalui anugerah dan berkat-Nya, setiap hari ada firman Tuhan yang boleh hidup di dalam kita, tapi ipake hita do ai laho mangidah kehadiran ni Tuhan, atau kita mempergunakan firman Tuhan hanya melihat keinginan dan kehendak kita sendiri. Ini bisa terjadi. Tapi domu hubani ambilanta sadari on, ipagolpa tanpa terkecuali bagaimana Tuhan mempersiapkan Hesekiel supaya mendengarkan firman Tuhan, mendengarkan suara Tuhan, mengerjakan dengan rendah hati, dengan tulus menyembah, dengan berserah seutuhni hubani Tuhan, dan dengan melakukan yang diinginkan oleh Tuhan dengan penuh setia akan kasih dan anugerah Tuhan. Ya. Bapa Inang, hita haganupan, panorangta do homa bani panorang on ai ma panorang laho manangihon hata ni Naibata. Anjaha lang mungkin itutup hita pinggolta laho manangihon aha do na masa i tanoh on. Aha do na masa i sekelilingta. Hansa na gabe sungkun-sungkun, Hesekiel pe itangar do doruh-doruh ni bangsa ai, yang tidak setia lagi akan Tuhan, yang merindukan kebebasan, keselamatan, domu hubani ahap parduniaon ni sidea. Hesekiel mendengarkan itu, tetapi Hesekiel berserah seutuhnya dengan setia akan kasih dan anugerah Tuhan, halani ai bani horjani porini pe itangihon do buei hun dunia on, tapi na paling penting ihorjahon ai ma panangihonni, pangarusionni pasal sora ni Tuhan. Na maraloling bani kehidupanni. Na boi laho mengubah sikap, sonai laho mengubah pargoluhonni. Ibagas na laho mangamenkon hadir Naibata bani tugasni. Tuhan bertindak mempersiapkan segala sesuatu, termasuk gogohni, termasuk kebutuhanni, laho mambaritahon barita malas ni uhur bahwa Tuhan hadir melalui hamba-Nya, melalui nabi-nabi, melalui imam, melalui kehadiranta bani panorang on, dob itangar hita suara ni Naibata, dob itangar iparimbagaskon hita hata ni Naibata. Ijon ipersiapkon hita laho mangkatahon, marunduk ni uhur ma i lobei ni Tuhan, halani Dia sedang mempersiapkon hita, marunduk ni uhur ma i lobei ni Tuhan, halani Ia mambere gogoh hubanta, marunduk ni uhur ma i lobei ni Tuhan, halani Tonduy-Ni yang tanpa diragukan itu memberikan satu kepastian bani haganupan tugas pakon tanggung jawabta, paboa apa yang diinginkan kepada Hesekiel untuk memberitakan kehadiran Tuhan bani pergumulan, bani suasana yang sangat mencekam, bani kehidupan yang tidak menentu, bani keadaan duka, bani suasana na lang nyaman bani panorang ai. Tapi nini, ketika Hesekiel mendengarkan suara Tuhan, pada saat itu dia sujud menyembah. Dia datang berserah seutuhni hubani Tuhan, dan dia dengan rendah hati menyatakan bahwa aku berdiri di atas kakiku sendiri adalah karena pertolongan Tuhan. Halani ai Tuhan na pajongjongkon au domu hubani posisiku sonari, halani hujalo Tonduy na humbani Tuhan in laho mangajari sonai age mampargogohi bani haganup panorang. Bapa inang, tontu hal on do na laho paingatkon hita. Ase bani haganupan keadaanta, bani haganupan pargoluhonta, bani panorang sonari age hu lobeian on. Iya, pemberitaan kabar sukacita na humbani anak sikolah minggu mangkatahon, hati-hati gunakan telingamu, karena Tuhan ada di sini memperhatikan kita, melihat kita, mengenal kita dengan baik. Halani ai, mari kita dengarkan suara Tuhan dan kita dengarkan suara dunia untuk membuat kita menjadi pembanding dalam kehidupan ini, bahwa suara Tuhan yang penuh dengan berkat, yang penuh dengan harapan itu membuat yang ada di dunia ini tidak berdaya dan tidak berarti. Ya, artini ai laho mangkatahon sonon. Na dob manangar hata ni Naibata pakon na manggoluh domu hubani kehadiran ni Tuhan, bukan berarti peka, tuli, lang marpanangar pasal na adong i dunia on. Itangar hita do. Tapi ibotoh kita do laho mamilih yang mana yang harus kita lakukan, yang mana yang harus kita kerjakan. Halani aha? Hagogohon ni dunia itu hanya sementara, tapi hagogohon ni Tuhan berkesinambungan. Sonai nantuari, sonai sadari on, sonai ronsi sadokah ni dokahni. Bukan berarti monoton, tapi tepat pada waktunya, sesuai dengan kebutuhanni. Halani ai lang isangsihon, lang icurigai bani situasita sonari pe. Sangat ihaporluhon ase buka hita pinggolta laho manangar sora ni Naibata. Ibagas Tonduy ni Naibata hadir Ia hubanta mangkatahon, ale anak ni jolma. Hal on laho patugahkon hubanta. Ibotoh Tuhanta do kita yang hadir di partonggoan ini bukan orang yang sempurna. Tetapi hita na hadir bani partonggoan on ai ma orang yang mau dibentuk, yang mau dikuatkan, yang mau diperbaiki, yang mau dimampukan. Laho mangkorjahon harosuh ni Tuhan. Laho patugahkon barita malas ni uhur na humbani Tuhan. Bani buei tanggung jawabta, bani buei aktivitasta, bani buei suasana na ialami hita. Ase anggo sonai, anggo hubani Hesekiel isobut, ale anak ni jolma. Artini ai, isobut age hubanta bani panorang sonari, ale nasiam na roh hu partonggoan, GKPS Cililitan sektor 1, 2 pakon 3. Laho mangkatahon, Tuhan ada bersama dengan kita. Ibotoh do pergumulanta sonari. Ibotoh do kekuatanta sonari. Ibotoh do kelemahanta sonari. Ibotoh do atap aha ipikirhon hita sonari. Halani ai, idilo hita ase marhitei dilo-dilo ai, roh hita ibagas na setia, ibagas kerendahan hati, ibagas na mangunsagahkon holong ni Tuhan. Marhiteihon ni ai, ibotoh hita homa paboa hadir Tuhan bani haganupan pergumulanta. Hadir Tuhan bani haganupan suasanata. Hadir Tuhan bani haganupan pikiran-pikiran na boi ipikirhon hita bani haganupan iananta. Ase anggo sonai, kedudukan, kehebatan, anggo bani panorang ai Hesekiel marumur 25 tahun, na mararti do ai masa yang sangat menentukan, juga untuk masa depan, tapi bani panorang ai Hesekiel mangkatahon, ijon do au Tuhan dengan sujud menyembah. Laho mangkatahon, sonari panorang ni hari ini mangkatahon hari penentu untuk masa depan, tapi i lobei ni Tuhan. Bukan kedudukan, bukan kehebatan, bukan tenaga yang luar biasa, na laho mangkatahon, menentuhon untuk masa depan. Tapi nini Hesekiel ijon, bani masa yang produktif itu, bani suasana yang hebat dipandang oleh semua orang, tapi ijai do ia tunduk i lobei ni Naibata. Ijai do ia merendahkan hati di hadapan Tuhan. Ijai do ia membuka mata laho mangidah kuasa ni Tuhan. Ijai do ia laho manangihon sora ni Tuhan, laho mambotoh pakon mangahapkon aha do na porlu sihorjahononni bani goluh siganup ari. Bapa inang, hita haganupan na hinaholongan ni Tuhan. Kekuatan ni Hesekiel bukan dari umur 25 tahun. Bukan dari generasi siapa dia pada saat itu. Tapi kekuatan na adong bani Hesekiel ai ma kekuatan na humbani Tonduy ni Naibata. Ai ma kekuatan na roh humbani Roh Tuhan ada padaku. Hagogohon na humbani Tuhan marianan bakku, patotapkon naheihu, patotapkon pikiranku, patotapkon uhurhu yang tertuju hubani Tuhan. On ma ungkapan ni Hesekiel bani suasana yang sangat terancam bani panorang ai. Halani kehidupan ni bangsa tidak lagi tunduk kepada Tuhan, tidak lagi menyerahkan hidupnya kepada Tuhan, tapi mereka sudah menyerahkan kehidupannya hanya untuk kepentingan diri sendiri. Tapi Hesekiel tampil sebagai pilihan Tuhan. Laho mangkatahon, tidak ada yang bisa diandalkan bani posisi ai, bani kehidupan ai. Tapi yang dapat diandalkan ketika dia selalu mendengarkan suara Tuhan dan melihat kehadiran Tuhan, bani panorang-panorang na sulit ai masih diberikan Tuhan kesempatan untuk mendengarkan Dia dan untuk melihat karya Tuhan dalam setiap suasana. Salinari kekuatan yang dimiliki oleh utusan Tuhan, Hesekiel pada saat ai, ai ma terletak bani hagogohon pakon kuasa ni Tonduy. Bapa inang, ise ge humbanta na mangkatahon lang majangin na masa sonari on? Ise pak humbanta mangkatahon biasa do on, lang pala mahua on, tenang-tenang aja lah. Lang adong be hita na barani mangkatahon sonai. Bahkan anggo itangar hita, anggo ibotoh hita, adong hasomanta, adong keluargata, mungkin hita sendiri sonari. Tanpa terkecuali sedang dipanggil oleh Tuhan mangkatahon, ale anak ni jolma, ale ibagas pergumulan, ale na ibagas dukacita, ale na ibagas sukacita, ale nasiam na galek na gogoh. Ijon isobut, bogei ma, Roh Tuhan hadir bani Hesekiel. Roh Tuhan hadir dalam kehidupanta. Na gabe sungkun-sungkun, domma ijon Tonduy ai sonari rap pakon hita. Iparhatongon hita hata ni Naibata na gabe gogoh banta. Tapi boi do pikiranta, boi do uhurta, hanya tertuju hubani uhur dunia. Na mangkatahon, songon na seolah-olah lang martonggo gak ni hanami, mase masa na masa on bannami. Kan boi do sonai pikiranta. Songon na hanami ma gak ni tongon humbani buei hasomannami, na lang ongga marhaporusan bani Tuhan, mase ma nion hanami mengalami na masa on sonari. Boi do homa sonai pikiranta. Bapa inang, ketika kita mengatakan seperti itu, berarti bukan kita yang disapa oleh Tuhan, ale anak ni jolma. Tapi anggo hita do na isapa oleh Tuhan mangkatahon, "Ale anak ni jolma," ijon ma hita sujud, ijon ma hita berserah, ijon ma hita merendahkan hati, ijon ma hita dengan tulus mangkatahon, "Tuhan, aha do na sihol sahapkononmu hubannami? Aha do na sihol ajarkononmu hubannami bani keadaannami panorang on? Domma sirsir hanami, Tuhan, manggoluh ibagas kuasamu, manggoluh ibagas holongmu." Halani ai, tanpa terkecuali diberikan kesempatan untuk berbagi. Laho padaskon harosuh ni Naibata. Laho padaskon kuasa ni Tuhan. Laho padaskon kabar keselamatan. Paboa Tuhan sedang berkarya bani goluhta. Kuasa Tuhan yang penuh, yang tanpa perlu dicurigai, diragukan itu ada bersama dengan kita. Halani ai isobut hubanta, pos ma uhurta sonari bani dilo-dilo, bani suara ni Tuhan, na mambere gogoh ai hubanta, na mambere kesempatan ai hubanta, ibagas bulus ni uhur, ibagas kesetiaan, ibagas kerendahan hati, dan bersikap sigap. Bukan menunggu nanti dulu, tapi ya sekarang juga. Bukan menunggu nanti sesudah saya sembuh, nanti sesudah saya mendapatkan gaji, nanti sesudah saya mendapatkan pekerjaan, nanti sesudah menjadi ompung. Lang ai, ale anak ni jolma. Itu berarti ai, hai kamu semua yang ada dalam kuasaku, yang ada dalam berkatku, yang ada dalam anugerahku. Sikapta, mari meniru sikap yang dilakukan oleh Hesekiel. Sujud, berlutut, menyembah. Sikap kini dan di sini mengandalkan Tuhan, berserah kepada Tuhan, dan mengucapkan syukur kepada Tuhan dalam setiap kehidupan ini. Bapa Inang, domu hubani na masa on, tontu isobut age hubanta. Sikap hormat, sikap tunduk sujud berserah dengan rendah hati kepada Tuhan oleh Hesekiel akan menjadi sikap orang yang percaya kepada Tuhan. Sikap orang yang mengenal bahwa perlindungan Tuhan sampai hari ini. Dan kita percaya perlindungan Tuhan besok dan hari yang akan datang. Sehingga kita dengan penuh semangat, dengan penuh harap bahwa bersama dengan Tuhan, melangkah dengan pasti, bukan tidak ada tantangan, bukan tidak ada masalah, tapi masalah itu menjadikan kita lebih dekat lagi kepada Tuhan. Halani ai, hita ganupan domu hubani sikap na ibaen Hesekiel, gabe sikap ni halak na porsaya sonari, laho patugahkon hubanta. Kegagalan termasuk ninta songon na naik turun do haporsayaon on. Domu hubani na masa bani panorang on. Songon na sipata lang na botoh na ija do. Songon na hurang tangkas ma use pananda bani Tuhan. Boi do sonai ahapta. Boi do sonai perhatianta. Tapi ibagas pangarusion secara hajolmaon, kita datang sebagai anak yang dipilih oleh Tuhan untuk menyatakan sujud di hadapan Tuhan. Marhitehon ni ai do ase hita tanpa terkecuali mambotoh paboa pori adong kegagalan banta tentang apapun itu. Apakah kekuраngsanggupan kita bertahan selalu dekat dengan Tuhan karena yang terjadi pada saat ini, tapi kita ketahui bahwa Tuhan sangat mencintai kita. Tuhan sangat menyayangi kita. Tuhan sangat peduli kepada kita dan Tuhan sedang memproses kita untuk kembali kepada Tuhan, sama seperti umat pilihannya Israel melalui Hesekiel sedang menjalankan misi yang baik dari Tuhan, supaya bangsa yang tegar tengkuk itu, bangsa yang hanya mementingkan diri sendiri itu, kembali kepada Tuhan, mengenal Tuhan, berserah kepada Tuhan, dan datang kepada Tuhan dengan hati yang tulus, dengan hati yang setia, dengan bersembah sujud, dengan sigap, bukan memilih-milih waktu untuk boleh menyatakan kebesaran dan kasih kuasa Tuhan. Domu hubani teksta on. Kerinduan setiap orang. Ai do homa kerinduanta sonari selaku na porsaya bani Tuhan. Selaku yang sedang mendengarkan Tuhan dan mengerti bahwa harus hati-hati di hadapan Tuhan karena Tuhan mengenal kita dengan baik. Ibaen hita ma kerinduanta ai gabe moto, gabe prinsip, gabe komitmen, atap ija pe hita marianan. Ai ma kerinduan untuk menyampaikan kabar sukacita dari Yesus. Kabar sukacita dari Yesus adalah Injil keselamatan. Yesus adalah juru selamat pribadi kita. Yesus na setia mendengarkan kita, setia peduli bani haganup pergumulanta, bani tantangan, bani haganupan na masa na ialami hita bani panorang on. Anjaha Yesus dengar-dengaran dengan kita. Na gabe sungkun-sungkun, sigap do ham, bersedia do hita on, sirsir do hita sonari, mandalankon dengan takut akan Tuhan, bani haganupan na masa, bani haganupan perjuanganta on, ibagas na gok tanggung jawab. Paboa kita adalah utusan Tuhan. Kita adalah pilihan Tuhan. Na laho patugahkon, pakon laho mangkagoluhkon kehadiran ni Tuhan bani haganupan na masa banta. Bapa inang, hita ganupan na martumpu bani panorang on, domu hubani ibadah partonggoanta on, tongkin do hansa hita, terbatas botul do panorangta ijon, tapi dingat hita sihol ni uhurta, sama seperti kerinduan dan keberanian Hesekiel untuk memberitakan kehadiran Tuhan yang selalu peduli akan kehidupan kita, yang mengerti tentang keadaan kita, yang mengenal kita dengan baik dan benar, dan mempersiapkan segala kebutuhan kita untuk suasana yang kita alami sekarang. Maka dengan sikap yang rendah hati, dengan sikap yang tulus, dengan sikap ya sekarang dan amin, untuk menerima tanggung jawab dari Tuhan. Karena kita percaya tidak ada satu pun yang boleh kita lakukan dalam kehidupan ini tanpa bersama dengan Tuhan. Dan kita tahu bersama dengan Tuhan tidak ada yang perlu kita takuti, tetapi bukan berarti kita memberanikan diri tanpa kekuatan, tanpa modal yang khusus. Tapi kita berani untuk menyatakan bahwa Tuhan hadir bersama dengan saya. Maka dengan penuh harap, dengan penuh kesetiaan, dengan penuh tanggung jawab, kita mau mengatakan, "Ya Tuhan, saya adalah pilihan-Mu. Saya adalah anak-Mu. Saya adalah kekasih-Mu yang dikasihi oleh Tuhan, yang dipersiapkan Tuhan dalam setiap kita, baik di rumah, baik dalam tugas pakon tanggung jawabta, atap ija pe hita marianan, ai ma mambaritahon pasal holong ni Tuhan." Holong do uhur ni Tuhan in banta, halani ai atap aha pe ibaen hita bani tanggung jawabta, bani na laho mangkorjahon horja na madear hita, bukan kita yang pertama berbuat baik. Tapi karena Tuhan sudah berbuat baik kepada kita, maka kita pun penuh dengan sukacita melakukan yang terbaik di mana pun kita berada. Ya, jadi ai ma ni uhurhu na gabe barita malas ni uhur banta sadari on, ipangindohon hanami sahali nari halani adong do ijon tambah anak sekolah minggu. Malas uhur, tadi mereka kayaknya masih malu-malu untuk menunjukkan wajahnya. Dan ada juga guru sekolah minggu di sini, dibantu oleh guru sekolah minggu. Ayo kakak guru sekolah minggu dan guru anak-anak sekolah minggu, coba dinyanyikan sekali lagi nyanyian Hati-hati gunakan mata, hati-hati gunakan telinga. Ya, iondoskon hanami ijon do guru sekolah minggu, Inang Boru Pasaribu, silakan Nang bawakan, pimpin anak sekolah minggu bersama dengan guru sekolah minggu untuk menyanyikan hati-hati gunakan matamu, hati-hati gunakan telingamu, karena Bapa di sorga melihat kita dalam setiap kehidupan ini. Ayo Nang, silakan. Ya, puji Tuhan. Buat adik-adik sekolah minggu, yuk tadi sudah diminta kita menyanyi ya. Di sini udah nambah tuh ada Sean, ya, Audi dan adik-adik, Hosana. Kita bernyanyi ya, hati-hati gunakan mata dan telinga saja tadi yang diminta ya. Kita mata dulu, baru telinga. Yuk kita mulai ya. Satu, dua, ya. Hati-hati gunakan matamu. Mata, mata. Hati-hati gunakan matamu. Karena juga selalu lihat bawah. Hati-hati gunakan matamu. Sekarang telinga. Ya. Hati-hati gunakan telingamu. Pegang telinganya. Hati-hati gunakan telingamu. Karena Bapa di surga selalu lihat bawah. Hati-hati gunakan telingamu. Ya, oke. Oke. Terima kasih kepada adik-adik kami sekolah minggu. Puji Tuhan, kalian sudah memberitakan yang baik, memberitakan kabar sukacita dari Tuhan, dan hubanta haganupan sekali lagi, tugasta, tanggung jawabta, memberitahon pambahenan ni Tuhan, halani Dia mempersiapkan kita dengan segala sesuatu. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Tuhan, ihasomani Ham do hanami. Ibere Ham gogoh pakon hasadaon hubannami bani panorang on, manjalo hataMu, mangarusi hataMu, pakon mambotoh tugas pakon tanggung jawab nami hu lobeian ni ari on. Rapkon Ham ma hanami Tuhan, pasu-pasu Ham ma hanami, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Amin. Puji hita ma Tuhanta, marhite Haleluya nomor 11, bait 1 pakon 3, salpuhon holi tonggo pangimbation. Ya. Na ijon do Ahu Tuhanku, na manompa ganup Pasonang hita uhurta, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, na isombah hanami marhitei Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Tarima kasih pakon puji-pujian sombah nami hu Bamu Tuhan, in ma marhiteihon ni idop pakon holong ni ateiMu, boi do hanami Tuhan, ibagas na sehat, jorgit, das hubani panorang on. Tuhan, mangidah hanami bani na masa bani panorang on, sipata gobir do hanami Tuhan, sipata mabiar do hanami Tuhan manlangkah atap na huja pe hanami Tuhan. Tapi tenger do uhur nami Tuhan, Ham dassa pangarapan, Ham do batar-batar nami, hu Bamu dassa hanami Tuhan marondos. Tuhan, secara khusus Tuhan, martonggo do hanami hubani hasoman nami na hona na borit bani na masa panorang on, ai ma na isolasi mandiri. Na parlobei ma ai Tuhan hubani keluarga Bapak Joni Purba pakon eda nami Dewi Sumbayak pakon panogolan nami Hosan Purba. Na paduahon Tuhan Jessica Sinaga pakon Jennifer Sinaga, isolasi rumah homani Tuhan. Sonai do homani Tuhan hubani Bapak Fernando Lumban Gaol, isolasi mandiri i rumah. Tuhan, sonai do homa hubani keluarga Bapak Johan Sipayung pakon inang pakon niombah ai sada, tong isolasi Tuhan i Cipinang. Inang Pebelinda Sitorus, Inang Septari boru Sumbayak, Prensen Purba, Nopa Simarmata, Nopri Gulo, Warlong Girsang, Bapa Sugianto Nainggolan i Bekasi. Sonai do homa Tuhan, hasoman nami na lagi irawat i rumah sakit, ai ma keluarga Bapa Agus pakon Inang Lince Saragi, Alfredo Purba, Alin Purba irawat i rumah sakit Jakarta. Hubani keluarga Jaya Simarmata, Hani Tambun Saribu, irawat i rumah sakit Yadika, Jakarta Timur. Sonai do homa Tuhan bani hasoman nami keluarga Sintua Donro Purba pakon Inang Helen Munte pakon Donita boru Purba isolasi mandiri i rumah i Cikini. Tuhan, itonggohon hanami do homa hubani orang tua nami na ibagas pemulihan, ai ma Bapak Opsinur Simarmata, Inang Sintua Lesmariani boru Purba, Bapa Samas Wardin Saragih, Inang Sintua Abina Simarmata, Ompung Er boru Purba, pakon na hurang sehat homani Tuhan, Bapak Sintua John Evanto Sinaga, pakon Bapak Sintua Adil Purba. Tuhan, martonggo do homa hanami hubani keluarga nami sakuria na lagi berduka. Na parlobei ma ai Tuhan hubani keluarga sekjem nami, na dob i orang tua na ihaholongi sidea hu lambungmu. Bere Ham ma tongtong hu Tuhan hasabaron pakon kekuatan jiwa, ase boi sidea tetap tabah Tuhan bani mandompakkon na masa. Sonai homa do Tuhan hubani inang Nursiah boru Hutajulu, na dob ialop Ham homa Tuhan parlobei hu lambungmu, simatuani Bapa Darmawan Damanik, sektor 6 Tuhan. I rumah duka pe Tuhan inang on. Roh ma Ham Tuhan mangajari pakon patorsahon haganup acara na domu hubani adat pakon acara ni kuria na laho ibaen hubani inang on. Adong homa Tuhan orang tua nami na daoh human nami, na lagi boritan homa Tuhan ibagas perawatan i rumah sakit. Bapak Dedi Hotman Purba, orang tua ni sahalak na maposo, Reinhard Purba, irawat i rumah sakit i Siantar. Inang Asma boru Girsang, orang tua ni na maposo, Frans Saragih. Tongtong homa Tuhan irawat ope i rumah sakit. Tuhan, haganupan hasoman nami on, atap adong pe Tuhan na lang isobut hanami bani panorang on. Holong ma ateimu Tuhan. Iondoskon hanami ma haganup sidea on hu tanganmu Tuhan. Ham do Tuhan panambari na gogoh. Taktakkon Ham ma Tuhan tanganmu hubani angkula ni sidea on haganup marsada-sada na iberehon Ham lewat para medis, para dokter Tuhan. Jadihon Ham ma tongon Tuhan para medis in gabe paganjangkon tanganmu hubani hasoman nami on marsada-sada Tuhan. Ulang paturut Ham sidea Tuhan mandolei bani na mandalani goluh ni sidea. Tongtong ma Tuhan marpangarapan sidea hu Bamu. Ulang Tuhan mandaoh Ham humbani sidea. Tuhan, adong homa sahalak na maposo, Ipan Sinaga, habis kecelakaan ia Tuhan. Jamah homa ia on Tuhan, atap halani aha pe ase boi ia Tuhan kecelakaan, Ham ma Tuhan na tongtong manramoti, Ham ma tongtong Tuhan na manambari pemuda nami on. Tuhan, buei do nami in Tuhan, na sihol padaskonon nami hu Bamu. Tapi lang pe to isobut hanami, tapi anggo Ham do ma ibotoh Ham haganupan in Tuhan. Parondos ma hanami hu Bamu Tuhan, bere Ham ma Tuhan huban nami gogoh ampa kesehatan, ase boi hanami menghadapi situasi na masa Tuhan bani panorang on. Terkadang Tuhan terlalu biar do hanami manorih manangar barita. Tapi Tuhan, yakin porsaya do hanami, Ham do hasabatar-batar nami Tuhan. Ulang hanami Tuhan ipaluah Ham hubani na masa in haganup. Tongtong ma Tuhan ramoti Ham hanami bani haganupan goluh ni ari-ari nami. Atap aha pe Tuhan horja nami, atap na terpaksa pe hanami Tuhan keluar hun rumah, lindungi Ham hanami Tuhan, taparhok Ham haganup virus-virus na roh mengganggu hanami Tuhan, ase boi mulak keluarga mandompakkon haganupan in ibagas na sehat-sehat hanami Tuhan. Ibagas bodari on ale Tuhan, daging pakon tonduy nami iondoskon hanami ma hu tanganmu, ase boi hanami tongtong Tuhan ibagas na sehat mandompakkon ari patar. On ma tonggo nami Tuhan, na ipadaskon nami hu Bamu, ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus ipaluah hanami. Amen. Mandoding hita use humbani Haleluya 459, bait 1 pakon 2, irik patumpu galangan. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, marmalas ni uhur hanami panorang on, halani humbani awal, pertengahan ronsi ujung ni ibadah nami ibagas holong na humbamu. Ibere hanami homa Tuhan uhur pangarusion nami laho manaksihon Ham, marhite sihol ni uhur laho mambere pasu-pasu na dob iondoskon Ham hubannami. Ham Tuhan, marhasomankon Ham ma hanami mandalani haganupan ari-ari ni goluh nami. Ibagas goran ni Anakmu Tuhan Yesus Kristus, jalo Ham ma hanami rap pakon tonggo pangindoan nami. Amen. Riap ma hita mangindo marhite tonggo na pinodahkon ni Jesus banta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani hita on haganupan. Amen. Riap hita mandodingkon. Amen. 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 Horas ma hubanta ganupan. Horas. Ibadah selesai. Tuhan Yesus berkati. Amin. Terus ma bani ketua sektor. Ini nah. Terima kasih. Ke masalah tonggoan ini. Terima kasih, Bib. Terima kasih hubani nasiam masuk majelis sektor sada. Terima kasih. Parlobei daskon nami salam duka nami hubani boto sekjen sekeluarga. Tuhan ma mangkasomani nasiam, na tinading ni ompung ondi, sehat-sehat, inang sekjen. Sonai age hita na sedang mendalani isoman i rumah atap pe i rumah sakit. Tuhan memberkati dan tetap semangat. Jadi anggo humbannami, tugah-tugah mungkin rencana pangapohon do bani keluarga almarhum Periston, alani inang ai Tuhan do mamungkah pakon tanggal 11 Juli. Jadi arap uhur nasiam dua pakon tolu, ase boi ma ipatumpu na 20.000 atap lape, anggo domma tarima kasih. Ai ma tugah-tugah humbannami, satonggo ma hita ganup hubani hasomanta jemaatta na sedang melakukan isolasi nuan. Tuhan memberkati. Bere hanami orang di sektor 2. Ya, malu nasiam haganupan. Ya, sektor 2. Sektor 2 ada, Kak? Sektor 2 nggak ada pengumuman untuk panorang on. Terima kasih. Oh, iya, terima kasih. Lanjut ma sektor 3. Ya, terima kasih. Bani nasiam na melayani borngin on, sai hata ni Tuhan ai, Tonduy Na Pansing ma mambere gogoh hubanta laho mangkorjahon, terlebih na laho manghadapi na masa sonari on. Na paduahon hubani sekjen nami, turut berduka cita, sai podas ma nasiam tarapoh tene. Na berikutni hubani nasiam na sedang isoman i rumah, age rumah sakit, tetap semangat, sabar, mempengharapan hubani Tuhan, pasti akan sembuh. Pasti akan sembuh. Marhite tonggo nami, haganupan kuria GKPS Cililitan secara khusus, pendoa syafaat, tetap do manonggohon nasiam, hita haganupan, ase podas malum, age hita on, tongtong sehat-sehat ibere Tuhan. Na berikutni hubani hita sektor 3, ase na adong pengumuman tentang keuangan bani sektor 3, na lape malunasi, ase ibere, ilunaskon ma, ase torboi oleh sektor bendahara, kewajibanta hubani bendahara jemaat. Sonai ma, terima kasih, balikkon nami bani sektor 1. Ya, ya, terima kasih, Boto. Jadi, panorang ma ibere nami hubani nasiam pimpinan, dong do porhanger ijon, dong do sekjen. Terima kasih. Horas banta ganup. Horas. Terlebih Ya. Hita hasuhuton sektor 1. Terima kasih hubani pelayanan nasiam, inang penginjil wanita, sonai sintua Odi Purba, pakon ni sintua Henny boru Damanik, pakon ni nyonya sintua Gunawan Saragih. Terlebih hubani sekretaris Jemaat GKPS Cililitan, hanami mangkatahon turut berduka cita, sai podas ma nasiam tarapoh bani tadingkon ni inang simatua bani piga-piga ari na lewat. Ronsi hasoman nami haganup na isoman i rumah, isoman i rumah sakit, irawat i rumah sakit, tongtong marondos das hubani Tuhan. Lang habiaran naborit C19. Na penting domma itangani medis, ada bisa, ada tawar. Jadi lang naborit na menyeramkan in. Cuman perlu disiplin, taat, pokokni asupan makanan tetap dikonsumsi. Margogoh ma nasiam haganup, Baik na terdata, atap adong homa na lang ope terdata, marsipatugahan hita. Ai ma na terkait hubani na masa na roh panahit bani panorang on. Na mangihut hubanta haganupan, ipatugah hanami bani tanggal 11, adong do pangapohon. Tapi itingting ma lobei ari Minggu on, ase na mardomu hujai, sektor 1, 2, 3, kontribusi setiap keluarga 20.000. Ase lunas ma bani panorang ai, ondoskon hita hubani keluarga tinading ni Bapa Kristen on di tene. Ase marsipatugahan hita hubani hasomanta. Na mangihut hubani nasiam pengurus sektor, ase ipamasuk ma daftar parjumatanganan. Alani domma adong tambah parhorja na dob itabalhon. Ase harap uhur nami, ari Minggu on, tanggal 3, paling lambat tanggal 10, das ma daftar jumatanganan. Anggo lang das, hanami ma mambahen. Pimpinan ma mambahen, janah ihobaskon ma i sektorni. Ase dong saling aha ge, saling kontrol satu dengan yang lain. Na mangihut hubanta haganupan, ipaingat hanami, ari Minggu on tetap live streaming hita, janah adong do holi evaluasi live ai, apakah pada situasi sekarang ada yang lebih safety, nyaman, hubani haganup sipartugas, dong pe holi rapat nami PHMJ saresort Cililitan. Pakon ni pengurus resort, ijai holi ibahas, janah boi holi ipadas bani sermon ari Rabu depan. Ai ma na terkait hubani ibadah, tetap kita taat protokol kesehatan. Lang adong ampun hudidah, siapa yang ya lengah, ya dalit. Ase ulang dalit, lang pala raun-raun hita. Anggo seng perlu tumang, i rumah ma lah. Alani libur do sekolah, porini na marhorja pe ia, adong do horja i rumah. WFH, tetap jaga situasi. Na terakhir, hubanta haganupan, ase, ya, seng dong nongkan hudidah bendahara, au ma padaskon, ulang lupa hita padaskon durung-durungta, durung-durung partonggoan, kebaktian hari Minggu, banggal ni uhur, siluah bani pesta wanita, bani pesta sekolah minggu, boi ma cicil hita nenget-nenget. Ase das holi bani panorangni, lunas tene. Ai ma tugah-tugah nami hubanta haganupan, ase mari kita saling menopang satu dengan yang lain. Tuhan ma tongtong na mampargogoi hita. Ibere nai panorang hubani sekjemta. Ya, terima kasih bani purhanger pakon nasiam pengurus sektor sada, dua pakon tolu. Jadi domma dear mardalan partonggoanta, terima kasih bani nasiam na martugas tene. Tuan rumah ai ma sektor sada, malas uhur, andohar bani hari Kamis depan, robuei ni hita na margabung bani partonggoanta on. Yang bida nami datanta kamera buei ni 42. Jadi sebenarnya lang adong peningkatan tene jalan di tempat. Artinya ai na markebaktian on ai do tong. Jadi sadalan hujai, hubanta haganup, boi itorih hita bani partonggoan on, janah arap uhur hubani nasiam pengurus sektor, majelis terutama, ase sise hita jemaatta. Tene. Hita do mamboto terlebih anggo madong daftar juma tanganan, ase sise hita tene. Na paduahon hanami keluarga mangkatahon terima kasih bani tonggo nasiam bani acara pemakaman ni orang tua nami, boi mardalan torsa, ai marhitei tonggo nasiam do haganup ai. Na berikut ni, bani panorang on anggo idah nami memang data na terpapar COVID-19 semakin bertambah di jemaatta. Di sadalan hujai Bapa Inang, memang kita tidak bisa menghindar, tapi harus bersahabat dengan COVID. Artinya jaga ma terus, prokes terus. Ai do jalan keluarna, lang boi tarusir hita COVID on. Tapi harus bersahabat. Artinya tetap jaga protokol kesehatan. Hubani nasiam sektor sada, tolong nasiam hubungi nasiam Samas Adil, halani kondisi hurang sehat do homa ai. Tene. Nongkan hanami marbuali, kondisi batuk dan pusing, janah domma husarankon nian ase langsung PCR hu puskesmas. Jadi arap uhur nami hubani nasiam, halani niombah na dua ai pe dohot do flu nini. Jadi kondisi on ase marsibantuan hita, marsitolongan, boi saling menghubungi tene. Ai ma tugah-tugah pasal ai. Na berikut ni, bendahara jemaat, bodari on lang margabung dohot hita, halani adong acara pangapohon di rumah duka. Jadi ia ma mewakili PHMJ ke rumah duka bani acara pangapohon bodari on. Janah tugah-tugah hubanta, pemakaman patar, janah iserahkon hu jemaat, ai ma pukul 14 WIB. Pukul 2 siang, dan pemakaman iadongkon i Pondok Rangon. Itindih nini hubani bapa na hinan. Jadi anggo dong panorangta, boi hita hujai, tapi arap uhur ase tetap prokes. Ya. Anggo boi, masker pe mardua lapis ma hita mulai sadari on. Tene. Jadi ase bisa hita bersahabat pakon virus on, usahahon ma ase mardua masker ma hita. Na parpudi, nongkan domma isinggung purhanger mengenai kebaktianta, holi ma ipatugahkon nami naha kebaktian ke depan ni, halani memang domma keluar keputusan pemerintah mulai tanggal 3 on PPKM tene. Jadi pembatasan haganup di Jawa, Bali. Jadi arap uhurta ase tetap patuhi hita ma pemerintah hubanta. Jadi mungkin ai ma tugah-tugah nami, salam sehat ma banta haganup, saling sise hita, Apalagi na lang ongga mandohoti kebaktian atau partonggoan on ase sapa hita tene. Jadi ai ma rapatta, salam sehat, sehat-sehat ma hita haganup. Na terkapar i sektorta on, khususnya i GKPS Ciletak homa, ase podas ma negatif hasilni. Ai ma tonggonta, bawa hita terus bani tonggonta setiap malam Jumatta. Ma tugah-tugah, pabalikkon ai ma hubani ketua sektor. Ya, terima kasih Boto Sekjen. Sampai sehat-sehat, jaga kesehatan. Siap, siap. Ai ma hasoman ganupan.